Otro tema, ora di bai un fiesta no por keda sin come algun pasaboca, no? Un bon ayaca no por haci falta durante Pasco. Ma ken por a kere cu ta posibel pa come e snack tradicional nan aki pero sin carni? Plantacion di Abreu ultimo aña a introduci un concepto unico di cuminda vegetariano, licor traha di tipo di bonchi y hasta bolo y juice di fruta local. Awe nos ta conta mas di con a inicia e concepto pa e negoshi aki y e reaccion pa un concepto manera esaki. Na aña 1993, Emile Kelkboom a dicidi di reemplasa e mata di coco dilanti su cas cu otro tipo di mata. A bishita Santa Rosa pa mira ki otro tipo di mata ta na benta. Y aki nan ta na unda Santa Rosa a recomenda e mata yama Wild Rose. Mata ey nos a planta dos di nan y bon nan a cuminsa crece pasobra nan ta mata conoci toch pa bira grandi. Y un dado momento despues di un seis siete aña nan a cuminsa duna e bonchi. E bonchi tabata sumamente gusta pa Rikichi, pa Giovanna. E cachonan cu nos tabata tin tabata hun bula hap y come nan. Y esey a bisa mi, bon, si nan ta gusti di tanto, pakico nos no por bay haci algo cu ne? Pasobra nos en principio nos tambe tabata come aki aya. Y a cuminsa busca informacion kico nan ta. Ora bo ke Google e bonchi aki, bo tin cu Google P punto dulce. Y tur esnan cu ta interesa, mi ta recomenda nan pa cuminsa lesa y sigui lesa y sigui lesa. Lo bo keda di sorpresa ki bon e bonchi aki tin. E mata aki ta produci un bonchi cu ta conoci bou di varios nomber, entre otro huña di gato, y ta worde usa como medicina. Nos no ta usa e pretexto ey den nos producto. Nos ta traha algo cu bo ta gusta, cu bo ta, cu ta dushi, cu bo ta saborea, cu bo ta kere cu bo ta come carne, pero bo no ta come carne, bo ta come bonchi. Bon, e mata a cuminsa duna, nos a cuminsa procesa, cual bon, bo ta bay na aña, aña 2000 ne, y for di e proceso ey a resulta dos producto principal cu ta e snacknan cu nos a traha y e licor Dabarú. Cu e ayuda di su yiu muher Sandra a cuminsa pensa con pa introduci e productonan aki ariba e mercado local. Na comienso tabata duna bisiñanan cuminda y licor pa purba. Despues di comentarionan di bisiñanan, adapcionnan a worde haci na e receta secreto y di biaha a yega na e formula desea. Y a dicidi pa acerca Santa Rosa. El a cay na grado na Santa Rosa. Santa Rosa a invita nos bin duna un presentacion oficial. Y nan a invita diferente hende aki na Aruba. Y esey tambe a cay hopi na grado. Y tur esey a pusha nos pa un dado momento bisa, ok, ban pone en berdad riba mercado. Y esey ta e proceso cu nos ta den dje. E dolor mas grandi ta cu bo mester tin bo materia prima. Materia prima ta nifica bo mester tin e mata. Awoki na Aruba nan a introduci e mata aki mas of menos un 30, 35 aña pasa. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever. Actualmente plantacion di Dabarú tin mas o menos 80 pa 85 mata di asina yama uña di gato, pero falta algun aña mas pa cuminsa produci e bonchi. Un di e retonan mas grandi ta cu e mata ta produci unicamente entre e lunanan januari pa maart, april. Esaki ta nifica cu e temporada aki ta crucial pa percura pa piki tur e bonchinan cu ta posibel na e areanan conoci riba nos isla pa asina por ofrece nan clientenan cuminda y bebida traha di e bonchi y di e asina yama Wilde Rose.